Hello students, good evening all of you. Students, today in this video I am going to discuss the questions that given as your homeworks on in the previous class, that is some finding the missing numbers and also going to start a new topic called properties of multiplication. So the homeworks that given in the previous class, that is these were the homeworks finding the missing numbers. These homeworks are very related to the topic that is going to discuss today. So students, listen carefully. The name of the topic is what? Some properties of multiplication. So আমি যেতিয়া মাল্টিপ্লিকেশন কৰো দুটা নাম্বার বা তাতকে বেছি নাম্বাৰৰ লগত এই কিছুমান নিয়ম মানি চলে, ঠিক আছে? এই কিছুমান কি কৰে rules follow কৰে, ঠিক আছে? সো হেই তাৰে আমি দুটা rule আমি আজি পঢ়িবলৈ গৈ আছো, ঠিক আছে? So first rule is order property. Order, O-R-D-E-R, order property, P-R-O-P-E-R-T-Y. What is the property that is going to first discuss? It is order property. Okay, students, before going to tell the property, first let me tell something. First you look at this picture. First that I marked as red. So a picture khonot মই যেটো border কৰি দিছো red letter red line এদি তোমালোকে এটো ভালকে চোৱা ইয়াতে কি আছে কিছুমান saplings আছে না হয়নে there are some saplings in this picture. Yes, so you can see here some saplings in two rows. So students, row মানে কি হয় দুটা হাৰি হয় না এনেকে পথালিকে যদি বস্তুবিলাক থাকে তো তাক আমি কি কওঁ row বুলি কওঁ যদি পথালিকে বস্তুবিলাক থাকে তাক আমি কি বুলি কওঁ row বুলি কওঁ হয়নে আৰু যদি থিয় কৈ থাকে তাক আমি কি বুলি কম কুলম বুলি কম C O L U M N কুলম বুলি কম ঠিক আছে যদি বস্তুবোৰ পথালি কৈ থাকে তাক আমি row বুলি কওঁ আৰু থিয় কৈ থাকিলে এনেকৈ তাক আমি কি বুলি কম কুলম বুলি কম ঠিক আছে সো তোমালোকে এতিয়া এই মই যিখন এই পিকচাৰখন দেখাইছো এই ৰেড border দিবলাই তোমালোকে এই পিকচাৰখন চোৱাচোন ইয়াতে কিমানটা row আছে এটা row দুটা row আছে হয়নে দুটা row আছে সো প্ৰতিটো rowতে কিমানটা কৈ গছৰ পুলি আছে sapling আছে in each row there are 5 saplings. Yes, প্ৰতিটো rowতে আমি 5টা sapling দেখিছো হয়নে সো এতিয়া আমি ইজিলি কি কৰিব পাৰিম number of saplings উলাব পাৰিম তোমালোকে এটা এটা কৈ হিসাব কৰি নথকাকৈ আমি number of saplings উলাই লব পাৰিম yes and we can very easily find out the total number of saplings present in this border. Okay, first you are going to multiply what how many rows are there keta hari ase prothomte question yate duta hari ase hane there are 2 rows and can you tell me how many saplings are there in each row eta row eta harit kimanta গছৰ পুলি আছে 5টা আছে হয়নে এটা দুটা তিনটা চাৰিটা 5টা আছে so this is 2 into 5 তো কিমান হ'ব 2 into 5 is equal to 10 so there are total 10 saplings in this in this area. Okay, now you look at this picture a picture khon le deso moi dekhaisu a picture khon le dekha okay now you look at this picture. Okay, in this picture you can see there are two columns of saplings দুটা উলম্ব হাৰি আছে গম পালাই তোমালোকে কলম মানে কি হয় থিয় কৰি থাকিলে তাক আমি কি কম হাৰিটো থিয় কৰি থাকিলে আমি কলম বুলি কম okay there are two columns sorry এতিয়া তোমালোকে মোক কোৱাচোন দুটা কলম আছে আৰু কিমানটা row আছে 1 row 2 row 3 row 4 row 5 rows. Okay, so students we can also easily find out the total number of saplings. Okay, first you tell me how many rows are there প্ৰথমতে number of rows আমি লিখিছো তো number of row কিমান আছে ইয়াতে এটা হাৰি দুটা হাৰি তিনটা চাৰিটা আৰু পাঁচটা হাৰি হয়নে so this is 5 I'm writing here and multiplied by
আৰু এটা হাৰিত কিমানটাকে গছপুলি আছে দুটা এটা হাৰিত মই কেটা গছপুলি দেখিছো দুটা গছপুলি দেখিছো so 5 into 2 is equal to 10 so students so what is the total number of saplings in each area so ইয়াত আৰু ইয়াত দুই জায়গাতে আমি কিমানটাকৈ sapling পাইছো 10 পাইছো দেখিছানে 10 পাইছো পালোনে আমি দুইটা জায়গাতে আমি কিমান পাইছো 10 saplings পাইছো এটা চোৱাচোন তোমালোকে এটা মই যে ইয়াতে বেলেগ বেলেগ দুটা নাম্বাৰ মাল্টিপ্লাই কৰিছো দেখিছানে ইয়াতে 2 into 5 মাল্টিপ্লাই কৰিছো আৰু তলত মাল্টিপ্লাই কৰিছো 5 into 2 মাল্টিপ্লাই কৰিছো হয়নে so I have multiplied two different ways of the number 2 and 5 মই 2 আৰু 5 দুটা বেলেগ বেলেগ ধৰণে মাল্টিপ্লাই কৰিছো প্ৰথমতে কৰিছো 2 into 5 আৰু সেকেন্ড বাৰ কৰিছো 5 into 2 now students what do you think was there should be some different product on multiplying different যেতিয়া মই বেলেগ বেলেগকে মাল্টিপ্লাই কৰিছো 2 into 5 আৰু 5 into 2 তো তোমালোকে কি ভাবা বেলেগ বেলেগ আনসাৰ ওলাব লাগিছিল নেকি নো আমি বেলেগ বেলেগ আনসাৰ না পাও same answer পাম ঠিক আছে we will get the same product when we multiply the two numbers in different order ঠিক আছে that is I am going to say what order property এইটোই কব গৈছো যে মই order property মানে কি হয় আমি দুটা নাম্বাৰ যেতিয়া আমি বেলেগ বেলেগকে মাল্টিপ্লাই কৰো ধৰা হল মই প্ৰথমতে ইয়াত ফাৰ্স্ট 2 মাল্টিপ্লাই কৰিছো সেকেন্ড 5 লিখিছো হয়নে 2 into 5 is equal to 10 আৰু নেক্সট মই কি কৰিছো 5 into 2 কৰিছো দেখিছানে 5 multiplied by 2 is equal to কিমান পাইছো কিন্তু আনসাৰটো আমি সেমে পাইছো 10 এ পাইছো yes that means 2 into 5 is equal to 10 and 5 into 2 is equal to 10 okay students so this is called the order property so numbers may be multiplied in any order but we get the product same product remains same even on changing their order so this is called order property that means what is order property so order property is what order property is what product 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 means what the answer getting after multiplying numbers okay product remains remains product remains the same even changing changing their order মানে কি কৈছো মই কব বিচাৰিছো যে দুটা নাম্বাৰ আমি যেনে ধৰণে অগাপিছা কৰি মাল্টিপ্লাই কৰিলো আমি কি পাম এটো আনসাৰটো সেম এ পাম that is product remains the same even changing their order ঠিক আছে দুটা নাম্বাৰ আমি অগাপিছা কৰি এটা আগত এটা পাছত আমি হিহঁতৰ অৰ্ডাৰটো চেঞ্জ কৰি দিলে আমি হিহঁতৰ আনসাৰটো সেম এ পাম so ইয়াতে দেখিছানে this is 2 into 5 is equal to 10 আৰু 5 into 2 is equal to 10 এ হৈছে বুজি পাইছানে so this is called order property আৰু চোৱাচোন তোমালকে very আৰু বেলেগ বেলেগ एग्जांपल পাবা 3 into 5 কিমান পাবা 15 পাবা আৰু 5 into 3 ও কিমান পাবা 15 এ পাবা ঠিক আছে বা 7 into 5 কিমান পাবা 35 পাবা আৰু 5 into 7 equal to 35 পাবা ঠিক আছে সেম হৈ যায় মানে বা 6 into 8 multiply কৰিলে কিমান পাবা 48 পাবা 8 into 6 কৰিলে কিমান পাবা 48 পাবা ঠিক আছে মানে আমি নাম্বাৰ কিটা অগা পিছকে মাল্টিপ্লাই কৰিব পাৰো সো দেখিছানে ফাৰ্স্ট মই 6 ৰ লগত আমি মই প্ৰথমতে 8 মাল্টিপ্লাই কৰিছো I have multiplied 6 by 8 in the first and I am getting the product same 48 okay in the next multiplication I have multiplied 8 by 6 dekhijane I am getting the same product 48 okay this is same mane ami product to same pam answer to same pam jodiu ami hihotor number to multiplied korat okoman ki koru change kori diu mane hihotor order to change kori diu thik ase so this is called order property okay so using this property I am going to
what? Discuss the homeworks given in the previous video. Okay. So look at the worksheet. This was the worksheet given in the previous exercise. Okay. So what is the question? Find the missing number. Okay. Missing number to ami yate uliyai likhibo lage. So number 1 is very easy. 2 multiplied 2 is equal to kiman paba? 4. Okay. Number 2 is also very easy. 5 into 2 is equal to what? 10. Hane? So ইয়াৰ কাৰণে তোমালোকে ভালদৰে মাল্টিপ্লিকেশন টেবলস কিখন কিন্তু কি কৰিব লাগিব আর মেমোরাইজ কৰিব লাগিব ভালদৰে পঢ়িব লাগিব নহলে কিন্তু নোৱাৰিবা তোমালোকে ঠিক আছে এতিয়া let us go to find the missing number in question number 3 3 কি আছে চাও আমি 3 কি আছে চোৱা এনেকৈ এটা বক্স দিয়া আছে into 2 আৰু ইফালে দিয়া আছে 12 এটা আমি নাজানো যে এই বক্সটোত কি হ'ব কিমানৰ লগত 2 মাল্টিপ্লাই কৰিলে আমি 12 পাম এটো আমি তোমালকে ভাবিব লাগিব হয়নে সো তোমালকে সো এটা কথা ভাবাছন তুমি এ নাম্বার এই বক্সটো জিয়ে নাম্বার নহক লাগিলে এই বক্সটো লগত এই 2 নাম্বাৰটো মাল্টিপ্লাই কৰিলে আমি 12 হে পাম আৰু 2 লগত আৰু এই নাম্বাৰটো মাল্টিপ্লাই কৰিলে আমি সেমে পাম হয়নে দ্যাট মিন্স হে অৰ্ডাৰ প্ৰপাৰ্টিটোৰ কথা ক'ব বিচাৰিছো মই ধৰা হল সোয়া এই বক্সটোৰ ভিতৰত জিয়ে নাম্বাৰ নহক লাগিলে এই বক্সটোৰ ভিতৰত থকা নাম্বাৰটোৰ লগত যদি মই 2 মাল্টিপ্লাই কৰিও তে আমি 12 হে পাম হয়নে বা এই 2 লগত যদি এই বক্সত থকা নাম্বাৰটো মাল্টিপ্লাই কৰো 12 হে পাম এটা তোমালকে কি কৰিব লাগিব এনেকুৱাকে যদি থাকে 2 টেবলখন পঢ়িব লাগিব তোমালকে হয়নে তো তোমালকে প্ৰথমতে সবে পঢ়াছুন 2 1 যা ইজ ইকুৱেল টু 2 2 2 যা ইজ ইকুৱেল টু 4 2 3 যা ইজ ইকুৱেল টু 6 2 4 ja is equal to what 8 2 5 ja is equal to 10 2 6 ja is equal to 12 so this is the 12 so here to 12 পাইছো আৰু আমি here to 12 পাইছো মানে 2 লগত কিমান মাল্টিপ্লাই কৰিলে 12 হয় 6 তো here to কি হ'ব 6 হ'ব that means 2 into 6 আৰু 6 into 2 same হয় 12 ঠিক আছে so ইয়াতে কি হ'ব number 3 to ইয়াতে কি হ'ব 6 হ'ব ঠিক আছে So number 4 to সাম আমি ঠিক তেনেদৰে এনেকৈ আছে dash into 2 is equal to 6 আমি জানো যে 2 into 3 is equal to 6 হয় হয়নে নহয় তো সেম হ'ব 3 into 2 is equal to 6 হ'ব তো ইয়াতে কিমান হ'ব 3 তো তোমালোকে ইয়াত কিমান পাবা question number 4 to এতে 3 to the 6 হয়নে so question number 5 লৈ যোৱা 5 ত কি আছে blanks into 2 is equal to 14 ঠিক আছে যে তোমালোকে টেবল 2 খন পঢ়াছন 2 1 is 2 2 2 is 4 2 3 is 6 2 4 is 8 2 5 is 10 2 6 is 12 2 7 is 14 2 7 is equal to 14 to same hobo 7 into 2 equal to 14 e hobo hene to ami 2 logot kiman multiply koribo lagibo 7 multiply koribo lagibo buji palane 14 power karone next so ami question number 6 yes question number 6 to ki ase question number 6 to is 4 into what is equal to 8 4 into what is equal to 8 so eneko ase hoine question number 6 to ki ase 4 into what is equal to 8 to yate tumalke table 4 khon poha 4 1 is 4 4 2 is 8 4 3 is 12 4 4 is 16 4 5 is 20 4 6 is 24 4 7 is 28 yes to iman khini ami pohibol amar provision nai 4 ami jano je 4 2 ja is equal to 8 okay very easy so ami next question to le aisu so I'm coming to the next question number 7 so question number 7 kiman say 5 into what is equal to 25 yes so same 5 1 is 5 5 2 is 10 5 3 is 15 5 4 is 25 5 is 25 so 5 multiplied by 5 is equal to 25 so next question number 8 question number 8 at ki ase 2 into 5 is equal to guess what so 2 into 5 is equal to what 10 hone 2 5 is 10 now question number 9 so 9 at ki ase fill blanks
sorry কি আছে ন question number 9 yes প্ৰথমতে blank আছে তাৰ পিছত 5 আছে আৰু ইফালে 40 আছে so same তো তোমালোকে এনেকুৱা থাকিলে টেবুল 5 খন পঢ়িব লাগিব 5 খন পঢ়াছন টেবুল তোমালোকে কি 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 ঠিক আছে 5 কিমান যা 8 40 হয়নে 5 8 40 হয় তো সেম হ'ব 8 into 5 is equal to same হ'ব so 8 5 40 বুজি পালানে তো আমি আহিছো নাম্বার 10 হলে নাম্বার 10 ত কি আছে dash into 5 is equal to 35 yes in the same case you have to read the table 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 so 7 5 যাও কি হ'ব 35 এ হ'ব so ইয়াতে কিমান হ'ব 7 okay 7 5 35 okay I'm coming to the number question number 11 11 ত কি আছে so 3 into what is equal to 15 you know okay let's read the question table 3 of multiplication 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 হয়নে কিমান পাইছো আমি 3 5 15 3 into 5 15 হয় হয়নে so 5 into 3 একে হ'ব 15 এ হ'ব so 3 5 15 good okay next question number 12 12 ত আছে the box into 5 is equal to 20 so table এখন এনেকুৱা থাকিলে কি কৰিব লাগিব table 5 খন পঢ়িবা 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 হয়নে so same হ'ব 4 into 5 তোমালোকৰ same হ'ব হয়নে তো ইয়াতে কিমান হ'ব 4 into 5 is equal to 20 okay have you understood now question number 13 গৈছো 13 ত তোমালোকে 2 into dash is equal to 20 দি আছে হয় so 2 টেবুল খন তোমালোকে ভালকে মনত ৰাখিলে গম পাবা তলত একেবাৰে শেষত আছে 2 into 10 is equal to 20 2 10 20 হয় so ইয়াতে কিমান হ'ব 10 okay number 5 14 5 14 ত আছে 5 what is equal to 15 yes so again you know that 5 10 15 5 10 50 that means এখন 10 ৰ টেবুল এখন আছে এই 10 ৰ টেবুল খন তোমালোকে মনত ৰাখিলে সহজ হ'ব 10 1 10 10 2 20 10 ৰ লগত যদি 1 মাল্টিপ্লাই কৰিলে 10 পাবা 2 মাল্টিপ্লাই কৰিলে 20 পাবা 10 3 30 10 4 40 10 5 50 10 6 60 10 7 70 10 8 কিমান হ'ব 80 10 9 90 আৰু 10 10 100 ওপৰত লিখিছো মই 10 10 10 কিমান হয় 100 হয় ঠিক আছে এইখন মনত ৰাখিবা 10 1 10 10 2 20 10 3 30 10 4 40 10 5 50 10 6 60 10 7 70 10 8 80 10 9 90 10 10 100 তো এইখন তোমালোকে মুখস্থ কৰিলে ভেৰি বহুত হ'ব ইজি হ'ব ওকে তো কিমান পাবা নাম্বাৰ 15 টো কিমান হ'ব 7 10 কিমান পাবা 70 নাম্বাৰ 16 টো 16 60 নাম্বাৰ 14 টো কিমান হ'ব 5 10 equal to 50 হ'ব ওকে 17 টো কিমান পাবা 17 টো কি আছে চোৱাচোন নাম্বাৰ 17 টো দিয়া আছে dash into 10 is equal to 40 হয়নে তো জানাই 4 10 40 হয় আৰু 18 টোত কি হ'ব 3 10 30 হ'ব okay so this was the homeworks that was given in the previous class so students গম পালা তোমালোকে কি হয় অৰ্ডাৰ প্ৰপাৰ্টি তোমালোকে মই ভাবো ভালদৰে বুজি পালা so যিকোনো দুটা নাম্বাৰ আমি কি হয় ইহঁতৰ ক্ৰমটো আমি হলনি কৰি মাল্টিপ্লাই কৰিলো আমি ইহঁতৰ যিটো পূৰণ ফল বা প্ৰডাক্ট আমি একেই পাম ঠিক আছে
So আমি next গৈছো next property going to discuss zero property. Zero property, PROPERTY, zero property. So this is very easy. So this zero property says that multiplication by zero always gives product as zero. That means what? আমি যিকোনো নাম্বাৰৰ লগত যদি আমি 0 মাল্টিপ্লাই কৰো ধৰা হল 70 ইকুয়াল টু আমি কিমান পাম 0 এ পাম 17 into 0 we will get same answer 0 200 into 0 we will get the same answer 0. That means product of any number with 0 বুজি পাইছানে যিকোনো এটা নাম্বাৰৰ লগত যদি আমি 0 মাল্টিপ্লাই কৰো তাৰ আনসাৰটো কি পাম আমি কি পাম অলওয়েজ ইকুয়াল টু 0 বুজি পাইছানে তাৰ মান সদায় কিমান হ'ব 0 এ হ'ব বুজি পাইছানে সো দিস ইজ about zero property. So তোমালোকে আজি কি কৰিব লাগিব exercise question number exercise 2a question number 1 খিনি তোমালোকে multiply কৰিবা ঠিক আছে so this is about your homeworks. So students, have you understood the properties of multiplication? I think you have understood it. So thank you students.